Iti libro ti Números, Kapitulo 6, kastoy dumabasa, versikulo 24. Ni Jehová bendisyonan na ka, in salwadan na ka, umang. Ti Diyos kakabsat, nakipatang kilo Moises, nga kitao magbalin, nga mangawat ti dakkel a responsibilidad kunana iti versikulo 1. Iti day libro, kat ti Jehová nagisao kilo Moises at kinunana, versikulo 2, ibagan talagang nat Israel, kat kunam nanakwada, no, ti lalaki wenno babae agkari, iti naisin singayan akari, iti nasaryo tapno ipaay na ibagina kiniluwa. Kapsa kinikayan nakisao kini Moises ti Dios ti tao nga bayat nga agbalin ang mga kab iti responsibilidad may panggap iti panagministro. Unana, ti versikulo 24, wala ng salwadan na, saan nalang na salwadan, bendisyonan na pa'y. Daita kakapsan, saan na lang na salwadan, bendisyonan na pa'y. Ayat na nga salwadan. Nutibay sa nga tao, nga mangawat ka responsibilidad na agbalin ang ministro ken agbalin na anak niya po Diyos. Iti Salmo 31, versikulo 16, kastoy tumabasa, kakapsat kininayan. Nasaan kayong mabasahin? Salmo Kapitulo 31, kastoy ti mabasa. Salmo 121, ayan, versikulo 7, una natin kastoy. Ni Jehová salwadan na kanto iti amin adakais, igaga na kanto takalaruan. Ayat na masawan ayayatan at kakapsat. Nga tibaysa nga tao nga agbalin nga mangawat kay sukat maysa nga anak ti Dios. Adda kanina akinunana ni Jehová salwadan na kanto iti amin adakes. Turay sa dino kayan mo. Musikal at nagbalingkan na anak ti Diyos at inawat mo, responsibilidad kasmaysa ng anak ti Diyos, isu ti mangsarwad ka, ti amin adakes. Nga uray sa dino ti lugar, nga ayan mo, ay ayagan ang kanwa. Iti versikulo 8 ko na, ni Jehová salwadan ng tao, pero ruwar mo, hindi si Seret po, manipod ita, agpapan, itag ganay. Lumalayo ka man, ulno agtalinag ka. Ni Apo Diyos, isunto ti mang salwagkin ka. Isunto ti mga iwankin ka. Ti sa tinungan na papana, tatigapuna kagabsat ti nagayon, may saka nga nangawat ti responsibilidad nga nagbalin na anak niya po Diyos nga isuday at kanason kaladwa kin pagagayan nga ni Moises nakitulag ti Diyos kinkwana akinunana nga ibaga kadagitan nat Israel nga isuda rumbal nga mamwanda ti way sa kapanan arumbag amay parban na nakwada kabayatan ti panagbalinda nga iso kat maysa nga nangawat iti pagrebengan ka
may papan, iti panangibaga, iti sao, ni Apo Diyos. Isugal ito yung versikulo 20, kapitulo 22. Iti dahil tingnan ng libro, kastoy iti mabasa sa versikulo ay kapitulo 122, versikulo 1 kuna. Naragsakan at idi kinunagaan niya. Intayon, ijay balay, lihiyo pa. Titao kakapsat tinagayon. Nga nangawat na nagbalin kasmay sa ministro, nagbalin kasmay sa anak, nagbalin kasmay sa kadipon ni Apo Diyos, awan sa balay na ibagbalana, no saan natikapan, iti lugar na balay, iti Diyos abatay na yawa. Nga isuday ta, tirason at inunat, iti Diyos, iti buises, iti inbaga na kita tao. Ngayon tayon, ijay balay, ni Hiuba, kat in tayo at naidayaw, ti Diyos managna, kat in may kinkuana, di panakaratsa. Kitao kakapsa, saan tayo nga mo? Nagayang ti Diyos, adda nakikitaan na, adda nga buy-buyaan na, adda nga ay-aywanan na, dagiti anak ni Apo Diyos, dati kapuna kakabsat kinalayan, hindi nagsaog at nagtimod, dagiti tao nga nangawa, may panggap na responsibilidad, may baban, isaon ni Apo Diyos, kat inbagada kadagiti sa bali, ni Apo Diyos naragsakan, isungay tinaituin aldaw, ay ayatan na kapsat, isugay ta, itidakpan ang responsibilidad, timay sa tao nga nagpalinan, nga anak ni Apo Diyos, may papan, di pa nangibaga, iti panangyawis, may papan, iti panagdaydayaw, kinihubang, at Diyos kasibigyan, nga iso, apag sarsarjan kayo, ay ayaten ang kamadwa. Iti versikulo kakapsat, iti 25 na ito itiksto tayo, iti numeros, unahan natin kastoy. Versikulo 25, unahan natin kastoy kakapsat. Ni Hiuba, paranyagan na kumat, irupa na kinka, kat paraburan na ka. Amoy kakapsat tinagayon. Testimonyo. Ijay bugnay nga nangyula. Di amin nga banbana adda chimpuna. Ado dagiti at tarigabay. Nga mapan iti balasi tinaag. Tapnon, birugan da, kinsabulan da. Dahil wagas, nga panaglangan, iti na ito'y mabiyat. Ngam nito'y kakabsat, versikulo 20, 24 ko na, ay versikulo 25 na, ni Hiuba paranyagan na bumata rupa na, kinka, kat panaburan na ka. No saan labay nga kimpo kakapsat, kat parasim nga raminan kat ibilit mo, makita nito isumbat na. Saan labay at kalawin? Anya kung pasamak kinka. Umay, kinka di pa nagbilang. Umay, kinka, iti saan nga naragsak. Aparag panpanunot kin panagrup-grupa. Ngam dito'y kakabsat kinakadwa ay ayatan agagayan. Iti Salmo Kapitulo 31 kastoy ti mabasa. Padasin tayong nabasain ng kapsat.
Salmo 31. Salmo 31 kastoy di mabasa ng iyong ginagawa. Ada dito'y timbaga na dito. Versikulo 16. Una natin kastoy. Paranyagang tirupa, ito'y adipon mo. Isalakan na, iti kinamanagayan mo. Kakabsat, kinagayan, dispensary niyo ka usaret. Dito'y kapsat kayo nga membro tayo maglayan kinaitin niya iglesia. Siguro malagip na jere kini ima. Dagito'y hindi kakabsat. At daw tarigagay ka. Mga pan. Ije bala sinta. Ngam adamot inawat ng responsibilidad. Iti gobyerno. Iti paglingan. Kaya dito'y nakita tayo. Iti bunga na. Nga saan ka nga nagpaligid. Anya tiga puna saan napay apanawin. Ang napay na panawan, isumako na natin versikulo 16. Parang nyagang tarupang ito'y adipan mo. Isarakan na iti kinamanagayat mo. Titarigagay na ito'y kakabsa. Ayat da nga panawan ti responsibilidad ka. Ayat da nga panawan tatlon agturong da ti sabali. Ano ka? Ngam dito'y kakabsa kinagayan ti dawat iti kararag da ti pasamak ti kinapodno saan nga nagbaligi. Ngam manay dayaw ni Apo Diyos ay ayatan kakabsa kinakadwa. Taitan kimpunan. Unang nagyo na testimonyo, kinunan natin mumutin ng anak, napanan idyan. Isu ti panawal, na nagiti tarigagay kin arapap da, nagiti anak da, isudat yung muna. Kahit na ito'y ti mangipakita, kin mangipanagnak, ay ayagan na absak ti versikulo 15 mo na. Dagiti aldaw, daw ko at dadaika. Dagiti aldaw ko at dadaika. Imam, ispalen na kadi. Iti, imam dagiti kapuso, king dagiti, managdakdakes kanyan. Tikalala, ni David kalabsat kinagayon. Ilijimpo nga grigrigat as maysa nga mga pangulo. Iti maysa nga nasyon. Dito'y nakita na nga ado na katika puso. Nga mangpadas amang dadaan. Iti administrasyon na. Tablon iti kasta saan nga matungpang. Dahil plano kinpanggap na nga isulti kayat ti Diyos. Kat tinawat kinkararag na ay ayatan na kabsat. Tiang daw ko at dadat imam, ispalan na kadi. Ita imam, dagiti katusor ko, king dagiti manginanangay sa ay ayatan ang kabsat nagpanuray ni David. Inawagan na in Diyos. Kat paikan ti panangawat na ay ayatan na kabsat gagayan din kakadwa versikulo 14. Kastoy ti mabasa. Ngel nagkamatalikat kin ka utuba kinunak sika ti Diyos ko. Dahil ito'y ti kararag ni Salmista David ay ayatan kakadwa. Nagkamatalag manipod ti Diyos kasinigyan nga pagsiserjan na. Saan na nga pinanawan, saan na nga inadaywan. Isu nga ti versikulo
13 kunana, tanang ko, di panang ibabain dagiti adu. Tanya, nga agsumbangin, iti nagbibinalakad da, abubusol kanya, inikat da, dagiti inikat da, nga ikatan, tuyyan ko. Kaya't nang asawon kangadwakin po kaya. Titarigabay ni David sumayat. Di parang ipataray na di gobyerno. Yung aruda iti posisyon amang plano kinmang panggal. Nga mang papatay iti bukod na nabagi. Yung anya tinakasama kakabsat tinagayan. Kakadwakin papagayam. Dahito'y nagkamatalag ni David. Manipot iti Diyos asinityan. Kat Diyos pinalaburan na, binindisyonan na, tarin mang akin limakal, apay, gabutan at kamatalag kintuana, saan lang ay naraywan ni Diyos, kakabsat kinagayon. Isang agyaman tayo, kasapay ni pamilya, ni Brother Jerry Ngangagan, kastamay, nadumdum ni Palawan, na isuda, kat mapandan lumag ijebal-lasyo kitaaw, nakastan ko kanya ako principal da, nga rito ka. Apoy na ako rito ta, makasbasa ito yung kispo. Kanayon na ako sa kisubli di Kanada. Tagin-unas na di aeroplano. Mabalin nga na ito, dumdum-dumad di panawin. Kat maray dayaw di Apo, tayo muna na ginanagda, apay, kakapsat kinagayon. Isuti kimpunan. Nang roda kilima ka nag-retire ba tayo? Nag-resign mo kay Jiray. Gabo ka nag-ianagan na. Isumanan. Iti, may isa ka sa munda. A responsibilidad. Taiso na gito. Iti nagtaudan da ayayatan na kapsa. Isu nga ti Diyos kakapsa kinagayan. Ti Diyos kamang bendisyon kanakwada. Ti Diyos kamang parabol kanakwada. Apay ay ayatan na kapsa, agda kanakwada, di panagpanuray, ngagpunlog di pagayatan di Diyos, nga sumampay itibiyagda, kakapsat kinagayon, isungay nila itingal daw, dahil ito'y tibanag na inaramit, nimwisis ini, naki, sarita, di Diyos kinkwana, nga ibagam, kadagitan nak Israel, nga dagitan pali, nga mangawag na responsibilidad kas ministro, membro, at ang kamang tunat ng iglesia, tindag adiban, ibagang kalakwada, nga at kamatalagda, kinhyuba, isungay nila iko'y kaldaw, ay ayadang nakapsat, isuman, iti bagat ka na kayo, kakapsat kinagayon, ngawan sa bali, nga intayubag talkang, no saan na na Diyos, asibigyan, malaydayaw, ini Apo. Iti versikulo 26, dahil kinitiksto tayo kakapsat kinagayon, padasan tayo madubyay. Padasan tayo madubyay, iti Numeros Kapitulo 6, kastoy ibabasa, kakapsat kinagadwa. Kapitulo 6, versikulo 26, ni Hiuba itanawag na kumatirupa na kinka kat ikan na ka ikital na ti Diyos kamapsat at kay langit kitawag na ti tao manikot bitin baba kat tayo yung abanag kamapsat ilagayon kunana intanawa ti Diyos manipot kita o itirabaw tinaga kat kunana ikanak kuma ikital na isu ka dito'y libro iti Deuteronomio kapitulo 28 versikulo 10 kunana ito mabasa ko lang kat amin dagiti ili ti daga makita danto asika mauawagan kanto itinagan ni Hiuba ta isuda agbuting danto
kinka. Dito'y kalabsat kinka. Una ti Dios malipot kini Moises. Sika ti pagdaw-dawatan, sika ti pagkararagan, kung ni Hiuba. Kung dagiti at tao kung na makita ganito, nga sika kat umaw-awag kakingkwana, kat kunana, kat isuda, agbutan danto kinka. Anya tigabuna kalapsat, nga kabutan danto ni Moises. Umaw-awag akit kitawan da kinihuba iti langit. Kat dagiti banbanag na dawdawatan ng Moises, banag amakita da, amabaspasamak, manipot ti pamilyana, agramang dagiti ipasturan. Isu nga kunati Diyos, agbutan danto kinka. Isu nga dito'y versikulo 11 ko na kat ni Hiuba aramidin na kanto nga aggat lapusanan itimba iti bunga ti bagim kin ti bunga dagitan animal mo kin ti bunga ti dagam iti dagan ni Hiuba in sapatana kadagiti amang nga idod na kinka. Kalagsak kinka ngayon ti bendisyon kin palabor ti Apo tatlon umay kin kuana ti talna ti masasab ti panagbiag ni Moises ti tirabaw iti dagang kalapsat ti lagayen makita dagiti tattaw iti imbag nga pinagtapusanan panagprogreso dagiti animal at araken nga isuday ito iti imbaga kin insapata ti Diyos kin kastamot ti daga nga inkari ti Diyos kadakwada nga iso ti daga akanaan ay ayadan nakabsat isuday ta bendisyonan do ti Diyos dagiti nagluluma at klase ti panagrang ay iti nasasad ti panagbiagda isungay ti dahi tumil daw ay ayadan nakabsat dahil do'y ti bunga ti tao nga kamatalog kinyaapon Diyos kin at panuray kin kuana adda idot ti Diyos atal na ti kasasaad iti panagbiagna. Iti versikulo 12 ko na ni Hiuba luktan ng tukin ka iti nasayaan agamang na adagiti lang langit mangted ti tudo iti dagam itsimpuna in mang bendisyon ti amin agapwanan kaiman kat sika pautang kanto kadagiti adaw anas nasyon kat sika di kanto umuna ayatan ang absat tinagayan kakatwa kit papagaya no amuyo ti pakasaritan ti agdamat ti pagindan tayo mga Pilipinas. In plano, tinatayan ng presidente ni Ako Ferdinand Marcos. Inurnong na, ti kinabatnang, ti balitok, ti pagilyan. Kat idyan, inwaras na kadagiti naglulumang mga nasyon. Iti lugar, alang iti, nanipanan na saan nga iso tinagan na iti inkargana, nudigat ti inkargana, dagiti tattao nga agandag ti pagyanyan at Pilipinas. Kat dito'y kinuna ti Diyos, manipot kini Moises. Akin na bendisyonan ng tulad iti imana, kat umayto ti parabol, saan kanto, at si kanton tiyak pautang, kat saan kanton nga umutang. Isuday ta, tigapuna, kakabsat, tinagayon. Nga itan, agdan, nga maligrit natin, dayday, tarigagay, iti Marcos family, nga kayapdan,
nga alaan dagijay interes, dagijay deposituna, kadagijay duguma, nga nastasyon kakabsat kinagayon, abing bisyon aparata na tayo. Nga saan aparata na kwada, nudigat parata na tayo, tayo nagad na, tatao, di paghindan na Pilipinas, isot kapuna, ayayagan na kapsat, kinunad yung Diyos, saan si kanutod ang pautang, saan kanutod ang utang, kaya lang sa word, kakabsat kinagayon, nukastat, plano, kimpangga, kaya imuna nga senior Presidente Marcos, ipaghindan tayo nga Pilipinas, nang nagrunamot natin Diyos, plano, kimpangga na, datayunot nga anak niya po Diyos, nga kamatalagkin mo na, saan itong nga datayon, itututang, nudigat datay ko diyan, pautang, abay, isunay ta, tikarin ng Diyos, kadagiti at anak na, nga kamatalagkin mo na, madaydayaw niya po Diyos. Iti versikulo 13 ko na, God ni Hiuba arani ng ulo, nga saan nga ipos, kat si kanto dakin nato, kat saan kanto nga aking baba. No, ipangag munto dagiti bilbilin ni Hiuba atus mo, nga imbilin ko ka, ito'y naldaw, tapdotong palan kat aramidan ida. Ayayatan nakapsat, at nakarin ni Diyos, ako nana, nga saan to ngay sulat aking baba, saan to ngay sulat aking baba, nudigat isulang to aking nato, saan to ngay sulat iipos, nudigat isulat iulo, ngam adda kondisyon, ay ayatan nakapsat, sunana, no tong palan nyo, dagiti bilbilin ni Hiuba. Isungay nila ito ng daw, ay ayatan nakapsat, tibauni nga Diyos, iti ang dama pasay, iti West Philippine Sea kakabsat kinagayin. Ijay, may isa nga isla, nga isungay na kupar na iti Chinese. Itinabayagan na tiyempo, iti administrasyon, itinapalabas ni Apo Duterte. Malaydayaw ti Apo, itinamag, itikalman, at dan, anabawi, ti pagilian na Pilipinas, kat dagiti mang banbantay na Chinese, at da, anababanal da, kat ita, ti mang banbantay, dagiti soldados tayo, ti pagilian na Pilipinas, madaydayan ni Apo Diyos. Abay! Ngamin, at dadyay, ti kinabagna, at dadyay, iti, crudo, gasolina, gas, ngay sulay di dagdag dama, a problema, iti bagilyan tayo ng Pilipinas, yung manay dayaw ti Apo. Taado, ti may karkararan, nga namati, nga dagitoy, nga bindisyon, nga intan, ti Diyos, ti bagilyan tayo. Sabay tuma, at ti Diyos, iti tumulong, ti kong karmaysa, kat manay dayaw, iti Apo, ado, dagiti nasyon, nga tumulong kada tayo, nga mangpadas, nga manglapad di bangga, iti China kakapsat, nga mangpadas, nga mangkamkam, ti kinabaknang ti pagilian tayo. Isungay ti ito'y ngaldang, kakapsat kinagayon, mamatyak-mat, nga uray mat na tayo, nga kuna amamati anangawat, iti dakal a responsibilidad, nga agbalin ang ministro, agbalin ang anak, agbalin ang inaydayo iti Diyos, kakabsat ilagayan, pudno duma, nga santo, nga natayon ti agbalin nga ipos, nudigat na tayo ti agbalin nga ulo, tatigapuna, at data ito, ang makipagyan, iti lugar ngayon sa gana ti Diyos na inaramid na, kat na tayo, kasping tayo ti Diyos, kat kunana, saan doon na tayo, iti aking baba, nudigat na tayo, aking nato, abay, ay ayaban na kapsat, at datayo, na nagtalinaan, ang nagtulon, ang nagserbi, manipon, iti Diyos, na sunay datin, nagnakin ni Mrs., na isugat itangal daw, ay ayaban na kapsat, mapang tayo kumangay, natuladan,
dagitoy nga naramid, dagitoy nga anak Israel, nga natayo, ang pulot tayo, nga agserbi, iti ato, kat mamata, kapsat, kinakaba, nga magunon tayo, dahil kay kariti Diyos, nga natayo nito ti ulo, katay ito tatin nato, kaya't nangasawal, at watay doon, ti Diyos akan kanayon, awan kun pinadingit, awan kun pisasarinag, awan kun tirigat, kung amin doon naragsak, isundot sa kabalan tayo, apay, may sundin doon, ikasla, ikasasaad, dadan kin iba, idadada, idahardin dinin, kapota ityay, awan kun tibasol, isunday niyay, nakapsat, representar na, nakasjay tubod ti lugar, apag panagan, nagikanak na, nagtultuloy, nagserbi, iti apo, palakpakan tayo, di apo.